بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Ӏумдатул Ахькам чохь Делан Элчан ламаз дуьйцуш дара, Делан Элчан ламазан жайна дуьйцуш дара кхой. ТӀаккха тахана 93-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. Яра ламаза теме дар ду, кхера ламаз темехь дара, иза темехь дан дезаш хилар, иза ваджиб хилар. Ӏан Аби ХӀурайрата радияллаху Ӏанху, я хьадис Ӏеламчу наха коьрта хьадис, ламаз хьокъехь деана долу, ламаз арканаш дуьйцуш долу коьрта хьадис ду олу кхера, и ламазана хьадис мусиъ фи ссала аьлла, Ӏеламчу наха цӀе а тоьхна кхунна. И хьадис инзаре чӀогӀа хьадис ду яра, пайде хьадис ду яра, Абу ХӀурайрас дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь межиг чу а веана, и межиг чу Делан Элча чу а ваьллачул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа цхьа саг чу веара бах. Цхьа саг чу веара бах, тӀаккха Халлад ибн РафиӀ ву-кх иза, Ӏеламчу наха вуьйцу иза мила хилла. Халлад ибн РафиӀ чу веана, ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم, и Делан Элчо хьатӀе а веана, цо салам делира, оцу саго ламаз дина, цул тӀаьхьа хьатӀе а веана, Делан Элчаннага салам делла-кх цо. ТӀаккха Делан Элчано цуьнгара салам хьаэцна, цуьнга элира бах: «ارجع فصل فإنك لم تصل», аьлла. ДӀавале, хьайн ламаз юха де, ахь динарг ламаз дацара хьуна, аьлла. Ахь динарг ламаз дацара хьуна, аьлла, Делан Элчано юха гӀоьттина иза шен ламаз дан. ТӀаккха ваха а вахана, цо шен ламаз юха дира бах. Юха хьатӀе а веана, Делан Элчанга салам делира бах, Делан Элчано юха а элира бах цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Вале, хьайн ламаз юха де, ахь динарг ламаз дацара хьуна», аьлла. ТӀаккха цо иза кхоо логӀа тӀе веана иза, кхоуза дина-кх цо иза, цул тӀаьхьа Делан Элчано, Делан Элчан тӀе а веана, Делан Элчано юха а ламаз де аьлча, диъ логӀа цо юха а ламаз де аьлча, цо цуьнга аьлла-кх, оцу Халладо аьлла-кх цуьнга: «والذي بعثك بالحق ما أحسن غيره فعلمني», аьлла. Я Расулаллах, ас хьо Делаца дуй ма бу хьуна, кхул гӀолехь шега дан ма ца ло и ламаз, Ӏамадоьхьа ша ламаз дан, аьлла. Ӏамадоьхьа ша, аьлла, Делан Элчанга дехар дина цо. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазан сифат дийцина цуьнга арканаш дуьйцуш. Арканаш дуьйцуш, ваджибаташ дуьйцуш, и ца дича йиш йоцуш долу хӀума дуьйцуш, ламазан сифат дийцина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Халлада ибн РафиӀан. ТӀаккха Ӏеламчу наха олу, окху ламазгахь, окху хьадисгахь хьахдина долу хӀума, иза арканаш ду олий. Ламаз арканаш ду, ламазахь долуш долу ваджибаташ ду, иза ца дича йиш йоцуша, иза дӀадахийтича, и царна юкъе цхьа хӀума дисделча, ламаз юха дан дезаш, ламаз кхочуш ца хуьлуша хӀуманаш ду Делан Элчано кхузахь хьахдинарш. Амма и жима суннаташ дича дика долуш, ца дича, ламаз ца духуш долу хӀуманаш Делан Элчано цуьнга хьаха а ца дина окху ламазгахь. И Делан Элчано цуьнга дуьххьара аьлларг хӀун ду? «إذا قمت إلى الصلاة فكبر», аьлла-кх цо цуьнга, Ӏайха хьо ламазе дӀагӀуттучу хенахьа, такбиратул ихрам делахьа, ламаз чу чуводучу хенахьа, «Аллаху акбар» али, такбир делахь, аьлла-кх цо, иза такбир ца дича, ламаз чу чувахана лоруш вац сага, иза ламазан рукнах рукн ду иза. Не открывай, проблем нет, ахи. ТӀаккха и такбиратул ихрам дича бен ламаз чувахана лоруш вац сага, и такбир ца дича, иза ламазехь лоруш вац. «ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа, ай такбир динчул тӀаьхьа, хьайна дагахь хууш долу, Фатихьа дешна ваьллачул тӀаьхьа, хьайна хууш долу Къуръан чуьра сурат деша, аьлла-кх цо цуьнга. МуьлххагӀа сурат деша аьлла. И тӀа Абу Дауд чохьа, окху хьадисгахьа Фатихьа деша аьлла билгал ца дехкан цо, амма Абу Дауд чохь деана долу хьадисгахьа билгал дехкан Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо Фатихьа дешна ваьллачул тӀаьхьа хьайна дагахь хууш долу сурат доьшийла аьлла. ТӀаккха «ثم اركع حتى تطمئن راكعا». ТӀаккха Фатихьа ца дешча а вайна ма хаари, Фатихьа ца дешча а вайна ламаз хуьлуш доций вайна хууш ду. И Делан Элчангара деана дуккха хьадисаш ду. «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب» аьлла а ду. ТӀаккха ламаз кхочуш хуьлуш дац шуна Фатихьа доьшуш доцуш волу саганна ламаз кхочуш дац шуна аьлла Делан Элчано. Цул тӀаьхьа Делан Элчано хьахдинарг хӀун ду Фатихьа дешна ваьллачул тӀаьхьа, «ثم اركع حتى تطمئن راكعا» аьлла цо, цул тӀаьхьа хьо ламаз бисмилла дешна ваьллачул тӀаьхьа рукуӀе воьдийла хьо аьлла цо. РукуӀе воьдийла хьо, оцу рукуӀехьа хьайн мел йолу меже дӀатаръелла, дӀанисъелла яллалц аьлла. То есть хьо оцу рукуӀе ваханчул тӀаьхьа сразу юха йиш йолуш вац хьо, дӀатарваллалц, хьо дӀанисваллалц, саццалц хьо, оцу рукуӀехь саца везаш ву хьо. Цхьана секундехь сецца а, саца везаш ву сага, и шен дегӀ саццалца, цуьнан мел йолу даьӀарка лелачера, лелаш йолчера саццалца, имам Ахьмади хьадис чохь а деана иза, имам Ахьмади риваят чохь а деана иза, шен мел йолу деӀарка шен метте дӀагӀотталц аьлла. Шен дегӀа чуьра йолуш йолу деӀаркаш мел ярш шен метте дӀагӀотталц аьлла, сеццалц боху ду-кх иза. И мел кӀезга а, сеца а сеца, цхьана секундехь мукъане латта везаш ву иза, ша рукуӀе ваханчера. «حتى تطمئن راكعا», аьлла-кх цо цуьнга, хьайн мел долу дегӀ саццалца, рукуӀе ваханчохь саццалца, рукуӀ делахь аьлла. Цул тӀаьхьа и рукуӀ вайн билгал долу, иза рукн дуй, иза ваджиб дуй, иза дитича ламаз кхочуш хуьлуш доцу билгал долу вайн окху хьадисгахь. Цул тӀаьхьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг хӀун ду цуьнга: «ثم ارفع حتى تعتدل قائما». И цул тӀаьхьа хьо рукуӀе вахана ваьллачул тӀаьхьа хьалюгӀа волалахь, хьалнислехь, букъ хьалнисбелахь, аьлла-кх Делан Элчано, «حتى تعتدل قائما», хьайн дегӀ дӀа тарделла, дӀа саццалца, хьалнисса а велла, букъ хьалнисса а бина, хьайн дегӀ дӀа саццалца, собар делахь, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга. «ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا», цул тӀаьхьа сужуде гӀолахьа, земной поклон юкъера сужуде гӀолахьа, хьайн дегӀ дӀа саццалца цигахьа, дегӀ, деӀаркаша ша меллига сецъяллалца собар делахь цу сужудехь, аьлла-кх цо цуьнга. «ثم ارفع حتى تطمئن جالسا», и цул тӀаьхьа цу сужудера хьалхалахь, ваххалахь оцу сужудера, иза вахьа а хиъна, дӀатарваллалц собар делахь, дӀа ца воча. «وافعل ذلك في صلاتك كلها», аьлла, цул тӀаьхьа Делан Элчано билгалдаьккхина цуьнга, и окху кеппехьа хьайн диъ ракаӀат делахь, аьлла цо цуьнга. Окху хӀинца ша хьоьга дийцина долу кеппехьа диъ ракаӀата иштта темехь даша, чекхдаккхалахьа, аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина оцу сагана. ТӀаккха Делан Элчано цунна Ӏамийнарг рукнанаш ду, ваджибаташ ду, и ламаза кхочуш хуьлуш доцуш долу хӀуманаш ду уьш дитича. Иза дитиш йолуш дац вайна, цхьанна агӀор кху Делан Элчано кху юкъахьа хьахдина долу хӀуманаш. И цундела Ӏеламнаха кху хьадис тӀе а товжий, кху хьадис тӀе а товжий олу, окху хьадисгахь хьахдинарг рукнанаш ду, уьш доцург кхидӀа дерш суннаташ ду олий, Ӏеламнаха олу, дукхахболу Ӏеламнах цу тӀехь бу, цхьа Абу Хьанифа воцург, Абу Хьанифас, цхьадолу хӀуманаш ца дича, масалан, Фатихьа дешар, ваджиб дац аьлла цо. ТӀаккха иша вайна оьшуш дац, вайна дукхахболу Ӏеламнаха, джумхӀурул Ӏулама аьлларг ду вайна дешаш дерг, и тӀаккха, и вайна, вай хӀинца дӀадахана долу хьадисашкахь дийцира-кх иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ламазехь латтара, рукуӀехь латтара, цигара хьалавеш латтара, тӀаккха и сужуде вахара, цо аттахь дешара, ша мел дерг а, цхьатерра хуьлар аьлла, хене деккхача цхьатерра хуьлар аьлла, вайна хьадис деара-кх дукха хан йоцуш. И окху хьадисан тӀе а тевжа Ӏеламнаха олу, кху хьадисгахь хьахдина долу хӀуманаш ваджибаташ ду, ца дича йиш йоцуш долу хӀуманаш ду аьлла, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и, Абу Дауд чохь а, Тирмизи чохь а, Насаи чохь а деана, оцу накъосто дина дерг хӀун ду, цуьнгара баьлла болу бехкам а, и ламаз цо дукха сихдар ду. И ламаз цо дукха сихдар ду, кхочуш ца даша, и сужуде вахча, рукуӀе вахча, саца сецча, сихдаш хилла-кх цо иза. Сихдаш хилла иза кхечу риваяташкахь гучудаьлла вайна. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина цунна, и цо муха дан деза ламаза цунна кхочуш хир долуш долу, цунна тӀехь долуш долу ваджибаташ гучудаьхна цунна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀаккха Делан Элча иза Ӏамош ву, муӀаллим Делан Элча ву, и тӀаккха иза ваджиб дерг цунна гучудаккха дезаш ву. И цундела цу тӀе товжий Ӏеламнаха олу, кху ламазгахь хьахдина дерг основной ду, арканаш ду, ваджибаташ ду, ца дича йиш йоцуш долу хӀуманаш ду аьлла, Делан Элчано, оцу Ӏеламнаха, олу кху хьадисан тӀе а тоьжна. Цул тӀаьхьа окху хьадискахь вайн хилла пайданаш, и инзаре хьадис ду яра, дуккха а пайда бу окху хьадискахь, яра Ӏеламнаха, яра дуккха деха шархь даш дуьйцуш ду яра хьадис, вай ма хилла дац дина яра окхунна шархьа. ТӀаккха окху хьадискахь хьахдина долу хӀуманаш вай ма-алларе, царна юкъе цхьа хӀума дицделлехь цунна, иза ламаз, цунна ракаӀат, целла ракаӀат юха ца дича, кхо тӀера долуш дац цунна. Цо, масалан, сужуд дойла цо, вицваларан сужуд дойла цо, я просто вицвелла ламазера араволий, иза кхарна юкъера цхьа хӀума диц ца делла, иза араволахь, цунна юха а веана, цхьа ракаӀат мел кӀезга тӀе дан деза цо. Масалан, рукуӀ дан вицвелла, сразу сужуде вахна иза. Цо целла ракаӀат тӀе дан деза цо, хӀунда аьлча цо рукн ду цо пропустить динарг. И цундела, ерша окху ламазгахьа вай хьахдина долу, арканаш, уггар хьалха дерг такбир дар, вай до сиха аьлча, цул тӀаьхьа Фатихьа дешар дар, цул тӀаьхьа рукуӀ вахар дар, цул тӀаьхьа хьалнисвалар дар рукуӀера, цул тӀаьхьа сужуде вахар дар, цул тӀаьхьа ваххаар дар сужудера хьалавеана. И окху мел долу арканашкахьа, хӀу цунаха, собар дар, собаре и меллиг темехь дар, и мел долу арканаш темехь дан дезаш ду. И темехь дара а рукн лоруш ду, хӀора, хӀора. цо оцу деш долу Ӏибадаткахь ламаз юкъахь. И цундела вайна окху хьадискахь инзаре дуккха а пайданаш хилла. Амма вайна кхин цхьа хьадис деана, вайна ташаххудах лаьцна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ца дешча ламаз хуьлуш дац аьлла, Нававис хьахдо иза, иза ташаххуду тӀаьхьара доьшуш долу ташаххуда деша дезаш ду, иза рукн лоруш ду. ТӀаккха кху хьадисан тӀе а товжий олу Ӏеламчу наха, кху хьадискахь хьахдина доцург иза суннат ду шуна олий. Суннат ду, суннат ду кху хьадискахь ваджиб хиллехьа Делан Элчано ша мел долу хьахо дезаш дерг хьахор дара, амма цо хьахийна доцуш дерг иза суннат хилара билгал ду вайна олу Ӏеламчу наха. ТӀаккха и ерш арканаш ду аьлла хӀунда аьлла цара? Яра а, тӀе, ерш, вай хьахдина долу хӀуманаш дицдича, юхадан деза хӀунда аьлла цара ламаз? ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу накъостига юхаде аьлла, дӀа а гӀой, хьайн ламаз юхаде, ахь дина дерг ламаз дацара хьуна аьлла. Вале хьайн ши сужуд де ца аьлла цо цуьнга, хӀан-хӀа, ваха а гӀой, хьайн ламаз юхаде аьлла, цундела билгал долу вайна окху юкъахьа хьахдина долу хӀуманаш, царна юкъе цхьа хӀума пропустить цо дахьа, иза цо ламаз юхадан дезаш хилар. Юхадан дезаш бохург ду, цхьаьлла ракаӀат тӀедан дезаш хилла, масалан, царна юкъе цхьа хӀума цо дицдинехьа, хан ялаза, генавалаза, юкъахь цхьа къамел даза иштта хилча, цхьа ракаӀат тӀедичхьана волу иза, масалан, цо цхьа рукуӀ дицдинехь, я фатихьа дезаш дицдинехь цо, цхьа ракаӀат тӀедичхьана волу иза, цхьаммо йистехь волчо, масалан, олу цуьнга, ахь рукуӀ ца дира хьуна аьлла. ТӀаккха ши цхьа ракаӀат тӀедичхьана волу иза. Амма хан яьлла цхьа хӀума юкъе даьлла хилча, тӀаккха ма ламаза полностью юха тӀедан деза. ТӀаккха хьадискахь вайна юха а билгал долу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат Ӏамош хилар, цо царна хаза хьоьхуш хилар, цо царна билгал доккхуш хилар, церан дин иза мел кӀезиг делахь, дукха делахь, кӀезиг делахь, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал доккхуш хилла царна, и тӀаккха хаза дуьйцуш хилла, атта дуьйцуш хилла, уьш кхетар болчу агӀор дуьйцуш хилла, и тӀаккха цара уьш, царна марздеш хилла цо и Ӏибадат. Цо сразу ваха гӀой, юхаде аьлла цуьнга, сразу Ӏама а ца веш. Важа ша тӀе а веана цо хатталц дуй, Ӏамаве ша, я РасулаллахӀ, аьлла, иза коча валлалца Делан Элчано дийца ца дийцина цуьнга иза. Иза юхаваийта шена тӀе, иза цуьнан шовкъ хилийта оцу Ӏилмангахь. ТӀаккха хьадискахь вайна билгал долу, шега цхьа хӀума цхьаммо хеттинехьа, Делан Элчано ма-дарри, шега цхьа хӀума цхьаммо хеттинехьа, тӀаккха оцу хӀуманах лаьцна иза хӀумма а хууш воций цунна билгал даьллехьа, муфти хуьлийла иза, Ӏалим хуьлийла иза, цунна суннат хилара иза шега хеттинчул дукхах жоп далар цунна. Шен, масалан, цхьана хӀуманах лаьцна цхьа хӀума хеттина цо, тӀаккха шена билгал даьллехь, оцу накъостана цхьа хӀума ца хаьа оцу хӀуманах лаьцна, цо шегара са а валар суннат хилар билгал долу, хӀунда аьлча Делан Элчано мел долу ламазан куц дийцина окху накъостана а, шега иза хатта тӀе ма веанехь. ТӀаккха вайна кхидӀа долу суннаташ вай хьахдина долу, масалан, ламазан чоьхьа ма ваьллехьа, истифтахь дуьа дар, я, масалан, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» алар, масалан, куьйгаш хьалаайдеш хилар, рукуӀе воьдуш, сужуде воьдуш, тӀаккха и ламазехь бисмилла доьшучу хенахь, и шен грудь тӀе шен ши куьг тӀедиллар, цул тӀаьхьа и ша мел долу и хӀуманаш суннат хилар билгал долу вайна, окху хьадискахь уьш хьахдина доцун дера цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга дийцина доцун дера. ТӀаккха вайна юха а Делан Элчангара дика масал ду вайна, цо царна Ӏилма дӀахьоьхуш хилар, тӀаккха Ӏилма дӀахьеха дезаш хилар, и тӀаккха нахана чӀогӀа оьшуш дерг дӀахьеха дезаш ву Ӏелам сага, иза дӀахьоьхуш волу муӀаллима, нехан хьал довза деза цунна, нехан хьал довза деза, нахана оьшуш дерг дӀахьеха деза цо. Иштта окху хьадискахьа инзаре пайда хуьлу вайна, доккха хьикмат хуьлу Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаза нийса муха дан деза, хӀунда аьлча ламаза доккха Ӏибадат ду, иза а массо а сагана оьшуш Ӏибадат ду, иза хаа дезаш ду, хӀоранна тӀехь фарз ду иза, шен ламаз муха дан деза, цунна а хаа дезаш ду. Цу тӀехь вай тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.